Ӗнер республикӑри ҫулсем ҫинче 12 авари пулнӑ. Ултӑ ҫын вилнӗ, 16-ӑн аманнӑ. Ӗнер каҫхи 9 сехет хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ-Канаш ҫулӗ ҫинче 3 ҫӑмӑл автомашина ҫапӑннӑ. Volkswagen Tiguan автомашинӑн 33 ҫулхи водителӗ ӳсӗрле руль умне ларнӑ. Тимӗр ута тытса чарайманнипе хирӗҫ килекен Renault Logan машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Аварире 60 ҫулхи водитель вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ӗнер каҫхи 9 сехет ҫурӑра Ҫӗрпӳри 40-мӗш пушар чаҫӗн 01 ҫӑлав службине А161 федераци трасси ҫинче Сюрбеево ялӗ ҫывӑхӗнче авари сиксе тухнӑ. Рено Логан рулӗ умӗнче водитель ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем аварие лекнӗ пассажирсене машинӑран ҫӑлнӑ. Сусӑрланнӑ 68 ҫулхи хӗрарӑмпа 33 ҫулхи арҫынна пульницӑна илсе ҫитернӗ. Руль умне ларас умӗн кашни водителӗн хӑй ҫине пысӑк яваплӑх тиенни ҫинчен манса каймалла мар. Вӗсен аллинче юнашар ларса пыраканӑн, ҫуран ҫӳрекенӗн, ытти машина руль умӗнче лараканӑн шӑпи пулнине асра тытмалла.